Къостайыхъӕу кӕд стыр нӕу, уӕддӕр бирӕ хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Хъӕуы цӕрджытӕн дзы ис цардыуагӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Фӕстаг рӕстӕг куыд аивта хъӕуы цард, стӕй фидӕнмӕ пъланты тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕйӕн радзырдта хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Арсен. Бакӕсӕм ма йын йе рмӕгмӕ. Джиоты Арсен Къостайы хъӕуы администрацийы кӕд 2 азы йеддӕмӕ нӕ кусы, уӕддӕр уыцы рӕстӕгмӕ хъӕу зынгӕ аивта. Фӕндӕгты уавӕр бӕлвырд фӕхуыздӕр. Стӕм сӕйраг уынгы, нӕ нӕ сӕйраг уынг у Калоева уынг. Дыууын ӕвддӕсӕм азы йӕ фӕндаг бацалцӕг кодтой, дӕй Фарныхъӕуӕй Мичуримӕ скодтой ма йӕ домӕнтӕм гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ног фӕндаг куы сарӕзтой, дзы, кӕй зӕгъын ӕй, машинӕтӕ дӕр фылдӕр райдыдтой цӕуын. Ма йӕ свет талынгӕй ууыл дӕр бакуыстам. Мӕнӕн йе ркӕрӕй-кӕронмӕ судзы. Ныртӕккӕ хъӕуы ӕппӕт уынгты дӕр изӕрыгон рухс ӕнӕкъуылымпытӕй судзы. Уӕдӕ хъӕуы уынгты бырон дӕр никуы ссардзынӕ. Сыгъдӕг ӕмӕ райдзаст. Арсен куыд зӕгъы, афтӕмӕй алы ӕртыццӕджы дӕр сӕрмагонд хӕдтулгӕ бырон ӕнӕцухӕй ласы. Уӕдӕ хъӕуы фӕзынд ног культурӕйы артдзӕст дӕр. Ацы ног бӕстыхай сарӕзтой 2017 азы федералон фӕрӕзтӕй. Ныр ахӕм культурӕйы хӕдзар ӕгас районы дӕр не ссардзынӕ. Сабитӕн дзы ис фадӕттӕ се сфӕлдыстадон курдиӕттӕ хӕстӕй раргом кӕнынӕн. Галуаны ис стыр зал 300 бынатӕн. Кӕддӕриддӕр дзы сабитӕ сӕхи фӕлварынц алыхуызон сфӕлдыстадон къордты. Сӕрмагондӕй ӕхсызгон у сывӕллӕттӕн. Гайддӕр ма сын ахӕм галуан сарӕзтой хъӕуы мидӕг. Редкӕ кӕм ис, ахӕм хӕдзар. Сывӕллӕттӕ кӕдӕм цӕуой. Нӕ нӕм уыдис бирӕ рӕстӕгы клуб. Йе рфӕзындис мӕнӕ сывӕллӕттӕ зӕрдиагӕй цӕуынц. Ис нӕм кафджыты къорд, ис нӕм балалайкӕйыл ахуыр кӕнынц ирон дала фӕндырыл. Фӕндырыл ахуыр кӕнынц ирон фӕндырыл. Йӕ кружоктӕ уал нӕм сты. Бӕргӕ нӕ фӕнды бирӕ зӕртӕ, фӕлӕ фадат куыд амона, уымӕ гӕсгӕ кусдзыстӕм мах. Ног культурӕйы галуаны фӕстӕ лӕууы Хетӕгкаты Къостайы цыртдзӕвӕн. Ирыстоны ирддӕр стъалыйы юбилеймӕ гӕсгӕ цыртдзӕвӕн йӕхи ӕмӕ йӕ алфамбылай цалцӕг кӕнын райдыдтой. Йӕ алыварс ын сӕвӕрдзысты плиткӕ. Цыртдзӕвӕн дӕр сног кӕндзысты. Арсены ныхӕстӕм гӕсгӕ фидӕнмӕ сӕм бирӕ фӕндтӕ ис. Зӕгъӕм, хъӕуы астӕуккаг скъола. Ацы скъолайы хайад сарӕзтой 1985 азы ӕмӕ дзы абон ахуыр кӕны 105 скъоладзауы. 985 азӕй ирмӕ цалцӕггонд нӕ уыдис, фӕлӕ не рфидӕн азмӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, бацалцӕг ӕй кӕндзысты, уый. Хъӕуы ис сывӕллӕтты рӕвдауӕндон дӕр. Йӕ кӕрт у райдзаст ӕмӕ сыгъдӕг. Йӕ бӕстыхаймӕ дӕр кӕддӕриддӕр хи хъарутӕй базилынц. Рӕвдауӕндоны фыццаг уӕладзыджы рудзгуытӕ уал хъӕуы фӕсивӕд сӕхи фӕрӕзтӕй баивтой. Вӕййы дзы ӕртӕ къорды, ӕдӕппӕтӕй йӕм цӕуы 60 сывӕллоны. Кӕд дзы хъӕугӕ уавӕртӕ ис, уӕддӕр бӕстыхай у цалцӕггӕнинаг. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма фӕнд кӕнынц хъӕуы сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз саразын дӕр. Администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы фарстамӕ бӕстондӕр цӕстдард хъуамӕ цӕуа. Уыимӕ ма фӕнд кӕнынц хъӕуы амбулатори дӕр бындуронӕй сцалцӕг кӕнын ӕмӕ цалдӕр уынджы фӕндӕгтӕм цыбыр рӕстӕгмӕ базилын. Хуасдзауты Аленӕ, Тъехты Айвенго, ахӕм хабӕрттӕ.